gèlè. Aṣọ Yorùbá kò pé láìsí gèlè wíwé. Gèlè wíwé ò le. A lè lo aṣọ lásán ká fi wé gèlè. A lè lo gèlè àsìkò ká fi wé. Bẹ́ẹ̀ la lè lo aṣọ òkè. Màá fún mi jẹ́ bá ṣe lè wé gèlè nísìnyí. Tí a bá fẹ́ jáde, téèyàn ò fẹ́ káṣọ náà kó pariwo, tó kàn jẹ́ pé òde wẹ́wẹ́ ló yẹ kí òde tí ò ṣe lèèyàn kàn fẹ́ lọ. Béèyàn bá bẹ̀rẹ̀ níwájú, a parí ẹ̀ síwájú. Tó bá bẹ̀rẹ̀ lẹ́yìn, a parí ẹ̀ sẹ́yìn. Àpèjúwe. Báyìí, à ń lọ sẹ́yìn. À ń mú báyìí wáwájú torí pé mo fẹ́ kó parí síwájú. Níwọ̀nba leléyìí, gèlè oníwọ̀nba téèyàn lè wúlò lọ sí òde tí ì ṣe pé bóyá èèyàn fẹ́ ṣayẹyẹ. Á jẹ́ káṣọ náà kó ṣe é lò lọ síbi iṣẹ́. Bí èèyàn ṣe ń wé gèlè nìyẹn. Téèyàn bá dẹ̀ fẹ́ kó lọ sẹ́yìn, á bẹ̀rẹ̀ látẹ̀yìn torí kó lè parí sẹ́yìn. Ṣe báyìí ló kàn ṣe kó ẹ̀yìn ló parí sí. Èèyàn jáde lọ nìyẹn. Tàbí kó wé tó bá fẹ́ sọ